Txawm peb caug haib heev na. Yog tias koj tham kawm hnub txog yog kom tus muam txiav kiag qhov ncauj khub kawm ne, khub mas yam haib os. Wb tham kawm tsis kam tham koj ne. Nyiam tham. Txhob hais ntau, yog kawm yog. Naiv thaij dej dua saib. Hnub no kawm xam kuv teb tag li. Thaij me. Tsis tuaj los hais li ntawd, kuv tuaj los hais li ntawd thiab. Tus hlub tus nram no. Tus nram tsho dub no tus yuav tuaj rau nws na. Me, nyob nphav nphav dej lawm, lawv qhib kiag lub siab ntag. Dej koj puas zoo siab na? Koj txaj muag xwb, zoo siab thiab los? Kawm los saum no tiag. Los saum no ha. Los saum thaij dua ib teg na ha. Saum thaij dua ib teg os. Pom neb tshiab kawg li hauv no, zoo tiag li os. Video thiab duab thiab. Saib mas thov saib lauj. Tus no yog tus yuav tuaj, tus hluas nraug no yuav tuaj na. Muaj kawm ib leeg thiaj los ntxias li ntawd. Nag hmo koj twb hais ntawd los tsis yog, lees kiag xwb. Los, zoo nkauj tiag tiag li os. Koj daim tau teb dua ho. Maj tham ma das dawb. Kawm, neb mus thaij duab. Dej tawm tuaj no tuaj thaij duab. Ntawd. Hais tias lawm dej. Dej tuaj ntawm no, tawm tuaj ntawm no mas. Niam, koj tsis los saib los? Dej, tawm tuaj ntawm no na ha. Tawm tuaj ntawm no na ha. Tawm tuaj ntawm no na ha. Yuav dej. Tawm tuaj ntawm no na ha. Dej. Tawm tuaj ntawm no na ha. Tuaj ntawm no kuv thaij duab rau neb na ha. Kawm mus sawv pem. Kawm, peb tsis muaj chaw zoo ces lam thaij qhov no. Mus sawv pem. Dej los ntawm no, los ntawm no thaij duab zoo mas. Kawm mus sawv pem. Pais. Tsuas. Thaij nrog dej xwb aib hais na. Li ntawd mas. Nco koj los li ntawd daus, nco koj tiag li. Koj rawm na. Kawm sab tes tej mas. Dej hnav peb saib na ha. Sim na. Sim kom kawm saib pom es kom kawm pom kawm zoo siab. Pais, pais hnav tuaj pais. Lam na, tsis ua qhov ntawd li ho.